ሰላም ወደ ኢንስትራክቸር ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮቻችን ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት AutoCAD 2007 ነው። AutoCAD 2007 በኢንስትራክቸር ዩቲዩብ ቻናል ዛሬ አብረን እናያለን ማለት ነው። for the introduction part ነው ዛሬ የምናየው። so introduction part ዛሬ እናያለን ማለት ነው። so from the AutoCAD interface ነው ዛሬ የምናየው 2007 version 2007 ነው የምናየው 2010 2008 9 10 እስከ 21 ድረስ አለ እስካሁን። አሁን ይሄ ቪዲዮ እስከ ተቀረጸበት ጊዜ ኖርማሊ 22 ተለቋል ይመስለኛል። ሰው AutoCAD 2007 version ነው ኖርማሊ ዛሬ ማሳያችሁ። so the interface of AutoCAD AutoCAD interface እንላቸዋለን። so this one is the title bar እንለዋለን። title bar AutoCAD version ከAutoCAD 2007 ከቨርዥኑ ጋር ያስቀምጥልናል። then the drawing name አሁን የድሮይንጉ name DWG the format of the drawing ነው። so .dwg the format ነው። ስለዚህ ይሄኛው title bar እንለዋለን። ሌላኛው እነዚህ ደግሞ the pull down menu bar እንላቸዋለን። pull down menu bar ማለት ክሊክ ስናደርግ ለምሳሌ ፋይል ላይ ክሊክ ስናደርግ እዚህ ጋር ኒው አለ ኒው ሺት ሴት የሚል አለ ኦፕን አለ ኦፕን ሺት ሴት። ስለዚህ ፑል ዳውን ሜኑ ባር የምንላቸው እነዚህ ናቸው ማለት ነው። ሶ እዚህ ጋር ኤዲት አለ ኤዲት ስናደርግ አንዱ አለ ሪዶ ከት ኮፒ ፔስት። ስለዚህ እነዚህን እንጠቀማቸዋለን። ቪው ላይ ሪድሮው ሪጂናል ዙም ፓን ኦርቢ ካሜራ ወርክ ፍላይ ኤሪያል ቪው ክሊን የሚሉት እነዚህ እስከ ሬንደር ድረስ የሚደርሱ አሉ። ኢንሰርት ስንል ደግሞ ብሎክ DWG ሪፈረንስ እንላቸው አሉ። ሶ ይሄኛው ኢንሰርት ላይ ፎርማት ላይ ሌየር አለ። ሶ እነዚህ the pull down menu bar እንላቸዋለን ማለት ነው። ፋይል ኤዲት ቪው ኢንሰርት ፎርማት ቱል ድሮው ዳይሜንሽን ሞዲፋይ ዊንዶው ሄልፕ ኤክስፕረስ የሚሉት the pull down menu bar እንላቸዋለን ማለት ነው። then ከሱ በታች ያሉት እነዚህ ደግሞ ስታንዳርድ ቱል ባር እንላቸዋለን። so ስታንዳርድ ቱል ባር የምንላቸው እነዚህን ስታንዳርድ we call it standard tool bar እንላቸዋለን ማለት ነው። for example እዚህ ጋር ኒው አለ እዚህ ጋር ኦፕን ሌላ ፋይል ስንከፍት እዚህ ጋር ሴቭ የሚል አለ ኮንትሮል ፕላስ ኤስ the shortcut ማለት ነው። እዚህ ጋር ፕሎትስ እዚህ ጋር ፕሎትስ ፕሪቪው ፐብሊሽ DWG ካት አለ ኮፒ the paste match property match እንዴት እንደምናደርግ ብሎክ ኤዲተር አንዱ ሪዱ። ስለዚህ እነዚህ ስታንዳርድ ቱል ባር እንላቸዋለን ማለት ነው። here the AutoCAD ኢንተርፌሱን ኮንትሮል የምናደርግበት AutoCAD ኢንተርፌሱ that means the drawing area either AutoCAD classic ነው or that of the 3D modeling ይሆናል ማለት ነው። አሁን ማሳየችሁ በAutoCAD classic or the 2D drawing ነው ማለት ነው። ስለዚህ ይሄኛው 2D drawing ኢንተርፌሱ ይሄን ይመስላል ማለት ነው። so ሌላኛው that of the 3D modeling ነው። ለ3D modeling for example design of mechanical equipment design ስናደርግ we can use በዛ ጊዜ ልንጠቀም እንችላለን 3D የሆነ ነገር 3D modeling ለመስራት 3D እንጠቀማለን ማለት ነው። ሌላኛው እነዚህ this one is the workspace setting የምንለው ነው። እዚህ ጋር አሁን workspace setting-ን ቀይረን እንዳየነው that of the 3D modeling and AutoCAD classic የሚለው ነው ያለው። ስለዚህ ይሄኛው workspace setting እንላቸዋለን ማለት ነው። this one is the workspace ነው ይሄኛው። so workspace-ን ኮንትሮል የምናደርግበት እዚህ ጋር workspace setting በሚለው ይሆናል ማለት ነው። እዚህ ጋር
the layer property manager ነው የምናገኘው። so layer property manager ምን እንደሆነ layer እንዴት create እንደምናደርግ how we can create layer ያለ layer መጠቀም ስለማንችል ስለዚህ layer ምን እንደሆነ እናያለን ማለት ነው። ሌላኛው ይሄ ሌየር ነው። እዚህ ጋር ከለር ኮንትሮል የምናደርግበት the layer part ለሌየሩን ከለር ኮንትሮል የምናደርግበት ፓርት ነው። ኮማንድ እዚህ ጋር አለ። እዚህ ጋር ደግሞ that of the line type ማለት there are different type of line that we use in this drawing። ስለዚህ እዚህ drawing ላይ የተለያዩ አይነት ላይን እንጠቀማለን። ስለዚህ by layer that of the line control ስለዚህ continuous line አለ፣ hidden line አለ፣ central line አለ፣ dotted dashed phantom የሚባሉ type of lines አለ። ስለዚህ እነሱን control የምናደርግበት the line control type control የምንለው ነው። እዚህ ጋር ደግሞ line weights that means the thickness of line ነው እዚህ ጋር ኮንትሮል የምናደርገው። that means for example floor plan የምንሰራ ከሆነ normally ትንሽ የሚመከረው ብንጠቀም የሚመከረው ከ0.25 mm up to that of the 0.5 mm thickness ያላቸው ላይኖች ብንጠቀም ይመከራል። normally ከዛም በላይ ከዛም በታች ልናደርገው እንችላለን፣ ግን normally ይመከራል የሚባለው ከ0.25 እስከ 0.5 mm thickness ሲኖረው ነው ማለት ነው። the other one is ይሄኛው draw toolbar እንላቸዋለን። here እነዚህ draw toolbar እዚህ ጋር ደግሞ modify toolbar የምንላቸው ናቸው። እዚህ ጋር command prompt በኮማንድ normally AutoCAD በጣም ቀላል እንዲሆን ምን እናደርጋለን? በኮማንድ ነው የምንሰራው ማለት ነው። ስለዚህ ኮማንድ የሚጠይቀንን እያስገባን በቀላሉ መስራት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በኮማንድ ብቻ መጠቀም እንችላለን። ኮማንድ that means ኮማንድ ላይ እዚህ ላይ ይጠይቀናል፣ እሱን ማስገባት ነው። ስለዚህ ኮማንድ የሚጠይቀንን ስቴፑን ጠብቀን መሄድ ነው የሚጠበቅብን ማለት ነው። so these are switch ይባላሉ። እዚህ ጋር snap grid auto polar snap tracking አለ። እዚህ ጋር allow or disallow dynamic USC እዚህ ጋር dynamic input አለ። እዚህ ጋር ላይ weight type እዚህ ይሄኛው layer ላይ የምናየው ነው። እዚህ ጋር modeling that of the models paper size የሚባለው ነው። ስለዚህ እነዚህ ስዊቾች ይባላሉ። እዚህ ጋር layout አለ፣ layout tab የሚባሉ ናቸው። ስለዚህ ይሄኛው ደግሞ ቅድም እንደነገርኳችሁ that of the modifying toolbar የምንለው ነው ማለት ነው። እቺኛዋ ደግሞ USC እንላታለን the user coordinate system የምንለው ነው። ስለዚህ user coordinate system or USC እንለዋለን። አንዳንድ የተቀየሩ ግን ዩኒቨርሳል ኮኦርዲኔት ሲስተም የሚሉትን ይኖራሉ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄንን ስለ AutoCAD ኢንተርፌስ ይሄን ካልኳችሁ that is enough። ስለዚህ በቂ ነው ይሄኛው። ስለዚህ አሁን እስቲ ወደ ድሮው በጣም ትልቁ ነገር ኮማንዱን ማወቅ ስለሆነ ስለዚህ ድሮ ቱልባር እና ሞዲፋይ ቱልባር ምን እንደሆኑ እያንዳንዱን አብረን እናያለን ማለት ነው። ስለዚህ draw command or draw toolbar የምንላቸው እነዚህ ናቸው። the line, the construction line እነዚህ አይከኖች ናቸው። icon of the command ይባላሉ። እዚህ ጋር icon of the command የሚባሉት እነዚህ ናቸው። so icon of the command እዚህ ጋር line command ነው ይሄ። እዚህ ጋር construction line, polyline, polygon, rectangle, arc, circle, revision cloud, spline, ellipse, arc, insert block, make block, point, hatch, gradient, region, table,
መልቲ ላይን ቴክስት የሚባሉትን ስለዚህ ምንድን ናቸው what the purpose of this draw toolbar የሚለውን አብረን እናያለን ማለት ነው። so on when you start from that of this line command ከline command ስንነሳ when we can search by shortcut መጠቀም እንችላለን። ስለዚህ from the keyboard control plus L እያደረግን በቀላሉ ላይንን ማግኘት እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ from the keyboard for example control plus L ባረግ we can normally draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ construction line normally line the difference between this line is we draw a straight line, so for the purpose of drawing a straight line we use this line. construction line የምንለውም that is a line but that infinite ነው infinite line ነው draw የምናደርገው። ስለዚህ infinite line draw ስናደርግ we can use construction line ደግሞ from the keyboard በሾርትከት we can use XL ብለን በሾርትከት ልናገኝ እንችላለን። ስለዚህ ለምሳሌ ይሄኛው ላይን ነው for example እቺኛዋ ላይን ነች። ስለዚህ ምንድነው የምናደርገው L from the keyboard not control plus L ብቻ from the keyboard አድርገን ላይንን ድሮ ማድረግ እንችላለን። or እቺኛዋ አንድ ላይን እንደዚህ ድሮ ካረግን from the keyboard this አሁን እቺኛዋን command icon በኮማንድ አይከኑ አንድ ጊዜ ብቻ ክሊክ አድርገን ድሮ ማድረግ እንችላለን። ሌላኛው ኦፕሽን ደግሞ there are how we can execute AutoCAD command የሚል አለ። ሌላኛው የሆነ እዚህ ውስጥ መካተት ያለበት ነገር ስለዚህ how we can execute command of the AutoCAD commandን እንዴት ኤክስኪዩት ማድረግ እንችላለን የሚለው አንድ ቶፒክ ይኖራል ማለት ነው። እንዴት AutoCAD in 3 ways AutoCAD commandን ኤክስኪዩት ማድረግ እንችላለን። አንደኛው ኖርማሊ በኮማንድ አይከን መጠቀም እንችላለን። ሌላኛው ደግሞ በኮማንድ አይከን ከተጠቀምን ሌላኛው ኖርማሊ በፑል ዳውን ሜኑ ባር የምንለው አለ። ስለዚህ በፑል ዳውን ሜኑ ባር መጠቀም እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ በሱ እየተጠቀምን AutoCAD ኮማንድን ኤክስኪዩት ማድረግ እንችላለን። ሶስተኛው በሾርትከት ማድረግ እንችላለን። ስለዚህ AutoCAD command can be given 3 ways። ስለዚህ የመጀመሪያው ፑል ዳውን ሜኑ ባር መጠቀም ነው። ስለዚህ ፑል ዳውን ሜኑ ባር ስንል ለምሳሌ draw toolbar here እዚህ ጋር command icon ተቀምጧል። here እዚህ ጋርም ደግሞ ፑል ዳውን ሜኑ ባር ላይ ተቀምጧል። modeling line ray construction line multi line poly line 3D polyline polygon ስለዚህ እዚህ ጋር ተቀምጧል ማለት ነው። draw toolbar የምንለው በዚህ ፑል ዳውን ሜኑ ባር AutoCAD ኮማንድን ኤክስኪዩት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። that means እዚህ ጋር with only one click አንዴ ብቻ ክሊክ አድርገን ድሮ ማድረግ እንችላለን። አንዴ ብቻ ክሊክ እናደርጋለን then ድሮ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። here ግን እዚህ ጋር draw አለ from the pull down menu bar draw የሚል አለ draw toolbarን የሚያሳየን ማለት ነው። ስለዚህ እዚህ ጋር አንዴ pull down menu bar draw ክሊክ እናደርጋለን። ሁለተኛ the command line ክሊክ እናደርጋለን then we can draw። ስለዚህ ሁለቴ the difference between using the icon command and this pull down menu bar is for that of the icon command we can use only single click. For that of the pull down menu bar we use double click. So that is the difference. The third one is how we can execute the command of AutoCAD የምንለው ሶስተኛው using the keyboard that means shortcut መጠቀም ማለት ነው። line
ስንል line command we can use by L from the keyboard L enter ካረግን line draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so line command ይሄንን ይመስላል። ስለዚህ in three way AutoCAD commandን execute ማድረግ እንችላለን። አንደኛው by using the pull down menu bar፣ ሁለተኛው use of icon that means command icon, third one is use of the keyboard። ስለዚህ once the command is given, one will be the prompted on the next step or record input data, then press the enter key to accept the input። ስለዚህ ኢንፑቱን accept ለማድረግ that means L enter ካለም በኋላ to accept that L enter እናደርጋለን ማለት ነው። ስለዚህ from the keyboard for example L እናደርጋለን then to accept the input enter እናደርጋለን then አሁን line draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ line command ይሄን ይመስላል። ሌላኛው construction line ነው። construction line is used for drawing infinite line። infinite lineን draw ለማድረግ ነው የሚጠቅመን። the purpose of construction line is to draw infinite line from the keyboard XL ብለን draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ቅድም እንደነገርኳችሁ how we can execute እንዴት AutoCAD commandን execute የምናደርገው in three ways ነው። የመጀመሪያው by using the pull down menu bar here construction line አለ here ደግሞ ሁለተኛው ወይ ደግሞ here the icon command አለ from the keyboard ደግሞ XL በማለት draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ስለዚህ let us see እንዴት draw ማድረግ እንችላለን። አንደኛው here from the pull down menu bar እዚህ ጋር construction line አለ then infinite line draw ለማድረግ ይጠቅመናል ማለት ነው። here አሁንም እዚህ ጋር እንመጣለን double click here zoom in zoom out ብናደርግ መጨረሻውን አናገኝም because infinite ነው። በሁለቱም ዳይሬክሽን ለምሳሌ ይሄኛው በዚህም in the y positive y axis and negative y axis infinite ነው። this infinite ስለሆነ that we can not see the final part of this line። ሌላኛው እዚህ ጋር ያልተጨመረ ray የሚባል አለ። what's the difference between ray and construction line ስንል ray ስንል that is አሁን 1/2 finite ነው። ለምሳሌ ray ለምሳሌ ወደዚህ draw ባረግ here ወደዚህ infinite ነው፣ እዚህ ጋር ግን finite ነው ያለው። ስለዚህ ray the difference between ray and the construction line is ይሄኛው ይሆናል ማለት ነው። በአንድ ቦታ finite ነው፣ ለምሳሌ ወደ ላይ ብንሄድ infinite ነው የሚሆነው፣ ወደዚህ ብንሄድ positive x axis ላይ ብንሄድ infinite ነው የሚሆነው ማለት ነው። so the difference between construction line and ray is this one። ሌላኛው አሁን እዚህ ጋር እንመጣና icon command በመጠቀም one time click እናደርጋለን then draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። icon command in single click በsingle click መጠቀም እንችላለን። from the keyboard ደግሞ XL enter ብናደርግ that means we can draw from the by shortcut ነው። ስለዚህ construction line draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሌላኛው እዚህ ጋር polyline ነው። polyline for example polyline from the draw toolbar ተመሳሳይ ስለሆነ ብዙም መድገሙ አያስፈልግም። ስለዚህ በአይከን ኮማንድ በመጠቀም draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ለምሳሌ polyline የምንለው that means draw one or more connected to the line or arc segments that means አሁን አንዱን ፓርት ብቻ select ብናደርግ ሁሉም ነው select የሚሆነው። ስለዚህ polyline the difference between polyline and ለምሳሌ እዚህ ጋር line ተጠቅመን ብንሰራ here ተመሳሳይ ነው but አንዱን line select ስናደርግ ሁሉም select አይሆንም because እዚህ ጋር explode ተደርጓል። አሁን ደግሞ ይሄኛው explode የሆነውን በmodify toolbar እዚህ ጋር መተን modify toolbar አለ፣ እዚህ ጋር property offset ምናምን አለ፣ እዚህ ጋር
ኤክስቴንድ፣ ብሬክ፣ ጆይን፣ ቼምፈር የሚል አለ። ስለዚህ በጆይን ምን ማድረግ እንችላለን ማለት ነው? ሁሉንም ኮኔክት አድርገን ወደ ፖሊላይን ወደ ፖሊላይን መቀየር እንችላለን ማለት ነው። ፎር ኤግዛምፕል አሁን ኖርማሊ ሰሌክት ካረግን በኋላ ሞዲፋይ ቱልባር ዜን ጆይን። አሁን ለምሳሌ ሄር ሰሌክት እናደርጋለን። በጆይን ሁሉንም አንድ ላይ ሰሌክት አድርገን that means ወደ ፖሊላይን መቀየር እንችላለን ማለት ነው። ሶ በፖሊላይን ደግሞ PL from the keyboard PL ብለን መጠቀም እንችላለን። ሌላኛው ፖሊገን ነው። ሶ ፖሊገን እዚህ ጋር ፖሊገን የምንለው ፖሊገን number of sides ለምሳሌ 6 ብናደርግ ኢንተር። ስለዚህ inscribed እና circumscribed about the circle የሚል አለ። face to face እና that of the edge to edge የምንለው ነው። inscribed ብናደርግ ለምሳሌ እንደዚህ ይሆናል ማለት ነው። this is አሁን ምን ይሆናል ማለት ነው? ፖሊገን ይሆናል ማለት ነው። ስለዚህ ፖሊገን ይሄንን ካልኳችሁ በፖሊገን ደግሞ ፖል ብለን POL ብለን from the keyboard መጠቀም እንችላለን። that means to draw regular close polygon and boundaries are treated as a polyline. polyline means አንዱን select ብናደርግ ለምሳሌ እዚህ ጋር number of number of sides ይላል from the command። አሁን እዚህ ጋር ኮማንድ ላይ ስናየው that's polygon enter the number of side ይላል። so ሳይዱ ባለ 8 ቢሆን then enter እንላለን። so circumscribed ከሆነ about the circle so ባለ 8 ይሆናል ማለት ነው። ለምሳሌ አንዱን select ስናደርግ ሁሉም selected ይሆናል ማለት ነው። ለዚህ አሁን ሁሉም selected የሆነበት ምክንያት polyline and the form of polyline ስለሆነ ማለት ነው። ስለዚህ ይሄኛውን እንደዚህ ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። ሌላው here ቀጣዩ ሬክታንግል ነው። እዚህ ጋር ሬክታንግል ኮማንድ አለ from the keyboard REC ብለን መጠቀም እንችላለን። from the shortcut to draw rectangular የሆነ polyline draw ማድረግ እንችላለን። so the purpose of rectangle icon or rectangle command is to draw rectangle. and here arc ለምሳሌ door draw ስናደርግ ለምሳሌ እዚህ ጋር አንዳንዴ door templates ማይኖር ከሆነ door draw ማድረጉ ግድ የሚሆንበት ጊዜ ይኖራል። ስለዚህ እሱን ድሮ ለማድረግ ስለዚህ እዚህ ጋር አርክ አለ። ሰው አርኩን የምንጠቀመው ለምሳሌ ስለዚህ እንደዚህ አርክ ድሮ ለማድረግ የሚጠቅመን ምንድነው ማለት ነው? አርክ ስንጠቀም ነው ማለት ነው። to draw arcs. so the purpose of arc toolbar is to draw arcs from the keyboard. that means shortcut በመጠቀም we can arc ብለን that means a enter ብንል arc draw እናደርጋለን ማለት ነው። ሌላኛው እዚህ ጋር circle ነው። so to draw circle we can use circle command. so በሬዲየስ እና በዲያሜትር ድሮ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። revision cloud የምንለው ደግሞ that means ለምሳሌ እንደዚህ ኖርማሊ ክሊክ ሳናደርግ እስከ መጨረሻው ስንሄድ ራሱ ክሊክ ሳናደርገው ይዘጋል ማለት ነው። ስለዚህ the purpose አሁን ለምሳሌ
revision cloud. We can use revision cloud for the purpose to draw revision cloud. The sequential arc revision cloud is used to highlight change to the drawing. let's see መጠቀም እንችላለን. But we can control the this circle radius or that of the diameter, so we can edit ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so ይሄኛውን ክሊክ በማድረግ we can edit it እንደዚህ edit እያደረግን መሄድ እንችላለን ማለት ነው። the purpose of revision cloud is sequential የሆነ arc to draw sequential form of arc draw ለማድረግ revision cloud እንጠቀማለን። spline zigzag የሆነ zigzag የሆነ drawing draw ለማድረግ we can use spline. so zigzag የሆነ ለምሳሌ እቺን ኮንትሮል ለማድረግ that means እቺኑ the vertices ይዘን edit ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so to draw zigzag pattern of line we can use spline. ሌላኛው ellipse ነው። so ellipse and the major radius or ለምሳሌ here the x-axis is the major radius and the y-axis is the minor radius የምንለው ነው። so እንደዚህ ellipse draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so y-axis ደግሞ normally the major radius again the x-axis we can use it as the minor radius. so the purpose of ellipse command is to draw ellipse or elliptical arc draw ለማድረግ ነው። from the keyboard we can use el from the keyboard enter, then we can draw ellipse draw ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so the purpose of ellipse command is to draw ellipse or elliptical arc draw ለማድረግ ይጠቅመናል ማለት ነው። ሌላኛው ellipse arc ነው። so ellipse arc normally የታወቀ ነው። ellipse form of arc draw ለማድረግ ነው። እዚህ ጋር insert block is to insert saved block from the file. on saved block ካለ we can saved block ካለ we can enter the block normally as a template ተቀመጠ block ማለት ነው to insert the block. make block ደግሞ አሁን አዲስ templates draw ለምሳሌ for example when to door ካዘጋጀን በኋላ አዲስ ብሎክ ነው። ስለዚህ ይሄንን አዲስ ብሎክ for example እቺ ዶር ነች እና then አሁን ይሄንን እናደርጋለን ማለት ነው make block እናደርጋለን ማለት ነው። so እቺኛው make block ስለዚህ the name of the block for example door ስለዚህ አዲስ የሆነ ብሎክ ፈጠርን ማለት ነው። ለምሳሌ ሁለት ታይፕ ኦፍ ላይን የተጠቀምነው ስለዚህ አሁን አንዴ ነው ሴሌክት የምናደርገው ማለት ነው። ስለዚህ አንዴ ሴሌክት እናደርጋለን የፈለግንበት ቦታ ኮፒ ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ሲምፕሊ አዲስ ብሎክ ስለተፈጠረ እያንዳንዱን ሴሌክት ማድረግ አይጠበቅብንም። አንዴ ሴሌክት ካደረግን ሁሉም ሴሌክት ይሆናል። ስለዚህ the purpose of make block is to make a block ብሎክን ሜክ ለማድረግ ነው የምንጠቀመው። ሌላኛው to create a block file so from the keyboard shortcut መጠቀም ከፈለግን ደግሞ
enter ካለን we can easily block create ማድረግ እንችላለን። ሌላኛው እዚህ ጋር ፖይንት ነው። ስለዚህ ፖይንቶችን ክሬት ለማድረግ hatch ደግሞ hatchን ክሬት ለማድረግ ለምሳሌ the purpose of hatch is to fill up the closed boundaries with hatch pattern display the hatch and gradient dialog box ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። ለምሳሌ for example when እቺን rectangle hatch ማድረግ ከፈለግን hatch እዚህ ጋር እንገባለን። እዚህ ጋር gradient እና hatch አለ so the peak points የምንለው አለ the pattern የምንለው አለ እዚህ ጋር switchu የተለያዩ type of pattern ይኖራሉ ማለት ነው other predefined ISO ANSI predefined and custom የሚባሉ ፓተርኖች ይኖራሉ ለምሳሌ to use this gravel pattern ሊሆን ይችላል zigzag that of the barestone clay የሚባሉ አሉ ማለት ነው let us use this pattern okay እንላለን then scale-ውን ስናሳድግ the difference between line increase ለማድረግ ነው so scale-ውን ለምሳሌ 1 or 2 ብናረገው then ምን እናረጋለን እዚህ ጋር add peak point to select the peak point ለምሳሌ እንደዚህ then enter ከዛ enter so እንደዚህ hatch ማድረግ እንችላለን ማለት ነው so the purpose of hatching is to fill up the closed boundaries with color gradient pattern ማለት ነው so that is the purpose of hatch drawing toolbar ነው ማለት ነው ሌላኛው gradient so gradient is also the same as that of the hatch but we can use the different way of hatching መጠቀም እንችላለን ማለት ነው አንድ ፓርቱ in middle ፓርቱ more color በዛው ማድረግ እንችላለን the boundary from one direction from the both direction and the middle only and the upper part only the upper part the that of the እንትን ማድረግ እንችላለን ስለዚህ ላይ ከለሮቹን እዚህ ጋር ማስገባት እንችላለን two color የምንለው ደግሞ let us use for example this one then select pick point enter so here የተለያዩ pattern of colors በመጠቀም gradients መፍጠር እንችላለን ማለት ነው so the purpose of gradients is to fill up closed boundaries with color gradient pattern display hatch and gradient dialog box ማድረግ እንችላለን ማለት ነው the purpose of gradient ይሄንን ያልካለን ሌላኛው እዚህ ጋር region so region ደግሞ the purpose of region is to convert object boundary into region object መቀየር ነው from this hatch from the keyboard H ማድረግ እንችላለን or BH ማድረግ እንችላለን the gradients ደግሞ H enter ማድረግ እንችላለን so we can use from the keyboard H ብለን መጠቀም እንችላለን ሌላኛው table to create table ነው purpose so to create table ስለዚህ የተለያዩ ለምሳሌ column and column width-ን እዚህ ጋር ማስቀመጥ እንችላለን ለምሳሌ እዚህ ጋር 10 column እንዲኖር the column width ደግሞ normally 2.5 ነው ለምሳሌ 2 ብናረግ the data row ደግሞ 4 ብናረግ the row height 2 so okay ብንል እዚህ ጋር አዲስ create ማድረግ እንችላለን ማለት ነው so the purpose of table toolbar is to create table ስለዚህ table create ለማድረግ ነው purpose ማለት ነው so ሌላኛው text ነው ስለዚህ text ደግሞ to write text multi-line to create single entity text paragraph create ለማድረግ ነው purpose ስለዚህ text purpose ይሄን ይመስላል ማለት ነው ስለዚህ ለምሳሌ for example here text እንዴት እንጽፋለን የሚለውን for example m structure ብንል m structure ብንል so here we can write text ስለዚህ እዚህ ጋር the text type way of writing አሁን ለምሳሌ romans
ታይምስ ኒው ሮመን ቴክስት ሄይቱ ለምሳሌ 10 ኢንተር ቦልድ ማድረግ እንችላለን ኢታሊክ ማድረግ እንችላለን so here is the or ለምሳሌ ትንሽ ቀነስ እናድርገውና 2 ብናደርግ here is the text ይሄን ይመስላል ማለት ነው so ይሄ ኤም ስትራክቸር ነው ኤም ስትራክቸር ዩቲዩብ ቻናል የዛሬው እዚህ ጋር ይበቃናል በቀጣዩ ወደ modifying toolbar እንሄዳለን ማለት ነው for today's this enough to serve here እዚህ በዩቲዩብ ቻናል በቴሌግራም በፌስቡክ ፎሎ ማድረግ ትችላላችሁ ማለት ነው ዛሬው እዚህ ጋር ይበቃናል አመሰግናለሁ